أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ثم أما بعد. Цул тӀаьхьа ялхолгӀа тӀаьххьара дерг. Къуръан чохь АллахӀа ирсах хоьттина долу, вуьшта аьлча, и ирс я ирсе дахар АллахӀа ялх хӀуманца хоьттина бен Къуръан чохь кхин дуьйцуш а дацара. Церах муьлхха дерг хьоьгахь далахь, хьо ирсе дахар хьан хир долуш, цу некъашца доцуш, кхечу некъашца ахь и ирс лехахь, цу ирсене хьо цкъа а кхочур воцуш. Ткъа шеко яц, дуьнен тӀехь бусулба, керста, воккха, жима, стаг, зуда, дерриге адам, дерриге адам ду цу ирсан тӀехдаьлла, и ирс лоьхуш, ирсе дахар дезаш. Тахана цкъа шаьш кху дуьненахь хиларна, кху дуьнен чохь лоьху и ирс. Ткъа и ирсе дахар эшаш эхартахь кхин а чӀогӀа оьшур долуш. Эхартахь долчун, цигахь долчу ирсе дахарна ойла еш верг кӀеззиг хилахь а тахана цкъа, амма цигахь кхин а чӀогӀа оьшур ду и ирсе дахар. Ткъа вуьшта аьлча, дерриге адам ду цу ирсе кхача гӀерташ. Муьлхха адамо ша лелош долу я беш болу некъ, и дерриге хӀума цу ирсе кхача бен лелош а дац кху дуьнен чохь. Цуьнан иштта схьа ала хууш хуьлийла иза, я коьрта чохь и ойла хуьлийла цуьнан, я и ойла иштта агӀор, я хууш воцуш хуьлийла иза. Ахь адамо лелош болчу некъах, муьлхха цо арабаьккхинчу некъах лаьцна ахь хаттахь, нийсса цу дешнашца ирс лоьхуш араваьлла ша аьлла, цу дешнашца схьа ала цуьнан ца хаахь, кхечу дешнашца, цо лелош долу кхечу дешнашца и ирс бохуш долу маьӀна чохь долу дешнаш эр ду цо хьуна жоп луш. Муьлхха а ша лелош долу хӀума, муьлхха а адамо цу ирсе кхача, болх балахь, ахча далахь, хӀусам елахь, машен елахь, тилпо елахь, садаӀа вахар, хӀусамнана, доьзал, дерриге а хӀума кху дуьнен чохь цу ирсе кхача гӀерташ хӀора а. Амма цу ирсе кхочун болу некъ, и Къуръан чохь бийцина болу оцу ялх некъах, ялххенах хьо ца тасалахь а, церах муьлхха цхьана некъах хьо тасавелча бен, хьо кхача йиш йоцург дара-кх иза. Церах деха дуьйцуш, гӀеххьа хенахь схьадаьхкира вай, ткъа хӀинца церах тӀаьххьара дерг. АллахӀа бохура шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى». «فأنذرتكم نارا تلظى». И сийсош кхехкаш йолчу цу жоьжахатаца кхерам ма тесира шуна. Цхьа кӀеззиг хьахийра вай цу жоьжахатах дерг даханчу рузбанехь. «لا يصلاها إلا الأشقى». Ирс дайнаш бен цу ирчу, цу кхехкаш, цу сийсош йолчу жоьжахате кхочур а ма бац. Ирс дайнаш бен кхочур ма бац цу жоьжахате. Ткъа муьлш бу уьш, я АллахӀ, и ирс дайнаш, цу ирсах бевллаш, и ирс доцуш, муьлш бу уьш, я АллахӀ? «الذي كذب وتولى». Харц дина, букъ тоьхна дӀавирзинарг ву хьуна и ирс дайнарг. ХӀун харц дина? АллахӀ харц вина, пайхамар харц вина, цунах букъ тоьхна дӀавирзинарг. Ткъа АллахӀ харц вар, пайхамар харц вар, иза бусулба нахана тӀаккха догӀуш ма ца хуьлу. Бусалба нах берриге а бац АллахӀ бакъвина, пайхамар бакъвина. Бу маттехула. Амма кхузахь дуьйцуш долу бакъдолу ахь АллахӀ бакъвар, цуьнан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад ахь бакъвар, иза цу АллахӀа цу элчанехула даийтина долчу динан хьо корта охьатаӀийна, къера хилла, и тӀелаьцна, и кхочушдеш, цо бохург лардеш хьо хилар ду. Делах тешаш волу, пайхамар бакъвеш волу муьлхха бусалба ахь хьалаьцча, цуьнгахь ца хуьлу кхоччуш дуьззина долу хӀара барам. Я вуьшта аьлча, кху аятан декъашхо хуьлу, цхьа генахула вахана, уллехула вахана, кху аят юкъа воьду, ма-баххара юкъа цуьнга керстанах болхахь а, иштта бусалбанаш а генахула бахана, йистехула бевлла, кху аятах цхьа дакъа хьакхало, муьлха бусалба нах бу уьш, и АллахӀа бохург кхочуш ца деш болу, пайхамар бохург кхочуш ца деш болу, цу АллахӀа а, пайхамара а хьарам динарг лелош болу, цу АллахӀа а, пайхамара а ваджиб дина тӀедиллинарг кхочуш ца деш болу, цу шиннегахь ледарло еш болу бусалба нах кху аятан юкъа боьлху. الذي كذب وتولى. Харц динарг ву хьо. Харц динарг ву хьо риба, масала, вай кредит эцар олу цунах, делахь цуьнан кхетам кхин шуьйра бу. Риба хьо лелош валахь, харц динарг ву хьо. ХӀун ду ахь харц динарг? Къуръан чуьра аят, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьадисаш. Иштта кхидӀа мел ду и масалш? Муьлхха а АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀума хьо лелош валахь, кху аятах дакъа ду хьан. الذي كذب وتولى. Харц дина, букъ тоьхна дӀавирзинарг ву хьо. Къобалдина и тӀелаьцна вацахь, тӀаккха цуьнан дуьхьал дерг хӀун ду? Харц дина, букъ тоьхна дӀавирзинарг ву хьо. Къобалдина и тӀелаьцнарг ахь хьо ву бахахь, тӀаккха вуй хьо кхочушдеш. Вуй хьо кхочушдеш. Дагардехьа АллахӀа хьарам дина долу, я ца магийна долу Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь белхаш дагардехьа. Цу АллахӀа, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедехкина долу Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь долу белхаш а дагардехьа, церах муьлхарг ду ахь кхочушдийриг. Ца дуьйцу вай цхьа кегий долу белхаш, суннат дерш, масала, уьш ца дуьйцу бахара а дацара нийса, делахь ца дуьйцу вай, иза цкъачунна дуьту вай. Даккхий белхаш, АллахӀа хьарам дина долу даккхий къинош, АллахӀа ваджиб дина тӀедехкина долу фарзанаш, уьш кхочушдеш вуй хьо? Уьш а кхочушдеш воцуш, цул тӀаьхьа кху аят юкъахь хьайн дакъа дац аьлла хьуна муха хета? Хьо муха ца хуьлу, الذي كذب وتولى, харц дина, букъ берзийна дӀабирзинарш? Уьш буй ирс дайнаш бохучу юкъахь хьан муха ца хуьлу аят? Хьан дакъа муха ца хуьлу цу юкъахь? Фарзаш а, оццул даккхий долу, АллахӀа хьарам дина долу даккхий къиношах лерина долу белхаш а цхьаьна кхоччуш, уьш а кхочушдина хьо ца хилча. Церах цхьаъ-шиъ бен бацахь а хьоьгахь лелош болх хилча. Дика ду кегий къинош, хӀун дер ду? Суннаташ дерриге лело ца лаар ву хьо, хьайн кадаьллачохь кхочушдан хьожа хьо. Амма фарзаш юкъара дита йиш ма яц, рузба дита йиш ма яц, ламаз шен хенал тӀехь дита йиш ма яц, хьаж дита йиш ма яц, закат дита йиш ма яц, мархий бутт бита йиш ма яц. Фарзаш тӀера ма ца довла хьуна цхьанна хьолехь. Фарзаш хьан ницкъ кхачар барамехь кхочушдан дезаш ма ву хьо. Иштта хьарам долу, даккхий долу къинош, уьш лело бехказлонаш ма яц хьуна. Банкера ца эцча ахча, ва дан хӀума дацара сан. ЙоӀ маре муха яхийта ас, наха цхьаммо декхаре ца ло. Ва цӀахь йитахьа и йоӀ тӀаккха, кхин дан хӀума дацахь. Зуда муха ялайо, ва витахьа иза. Жоьжахате хьой, и хьайн доьзалхо а цу жоьжахатене ца кхуссийла. Цхьана агӀор дуьстича. А вукху агӀор-м и хьарам дерг ца деш, кхочушдан луш а ма дара хьоьга иза. ЦӀахь йита ала-м атта ма дай, ма ялае ала-м атта ма дай, ца алийта. Хьайна аттачу агӀор, хьуна и халчу агӀор ма ца диллинера АллахӀа тӀе. ЙоӀ маре яхийтар, йоӀ зуда ялаяр кӀантана. Хала динарг мила ву иза? Мила ву и хала динарг? АллахӀ ву, я цуьнан элча ву, я цу АллахӀа элчано дуьйцург, билгалдинарг, вайна доссийнарг, вайна схьакхачош болу Ӏелам нах бу? Дац и дерриге а. Вай ваьш ду-кх. Вай ваьш хала дина ду-кх. Вай ваьш сонталло хала дина ду-кх. Вай вешан куралло хала дина ду-кх. Вай вешан лакхара чухьежаро, хьенехах тера хила лаьа, Ва хьенехий дахар дац хьуна дезарг, хьуна хьайн дахар делла кхоьллина хьо АллахӀа. Хьайн дахар царна вахахь хьо. До миллионаш долу хьенехо шен йоӀ маре ма яхийттара яхийта ма гӀертахь, хьан дац и миллионаш. Я миллионаш долчу хьенехо ма яьллера зуда яло дерзо ма гӀертахь хьо, хьан дац и миллионаш. Ма дарра аьлча, и миллионаш долчара уьш леладар дацара нийса. Делахь и лелалош делахь а, церах тера волу хьо хӀун дан гӀерташ ву? Хьуна ницкъ хуьлу цунах, миллионаш долчунна хала ца хуьлу иза. Хьуна ницкъ хуьлу цунах, хьуна хало хуьлу. Хьан йина хьуна и хало? Цхьаммо ца йина-кх, хьан сонталло йина-кх, хьан куралло йина-кх. Хьан куралла юй, яхь, яхь яц иза, куралла ю иза. Нахаца яхь хила еза, яхь иштта хуьлуш яц, и яхь бохург хӀун ду ца хаар ду. Нахах тарвала гӀертара, нахах тарло ламаз деш, нахах тарло рузба деш, АллахӀа хьарам динарг Ӏаддуьтуш а нахах тарло. Амма хьайн доцуш долу соьма тӀе хьо хӀун дина тарлур ву нахах? Хьан яц машен цуьнан ю, хьо муха тарлур ву цунах? Муха тарвала волу хьо цунах? Машен царна цуьнан чехкаллица вада волу хьо, я хӀун дан волу хьо? Ца тарвала хьо. Декъа куралла ю, кхин хӀума дац. Яхь ца олу цунах. И яхь бохуш харц кхетам бу вайна юкъахь лелаш, яхь хила еза нахаца, ца еза. Ца еза. Яхь хила еза, амма хӀара яхь яц. ХӀара куралла олу кхунах. И куралла дӀа а яккхий, хьайна атта дехьа цуьлле тӀаккха. Иштта кхидӀа дех цу тайпа дерг. Цу тайпа долу бахьанашца шена и хьарам дерг маго гӀерташ, я АллахӀа тӀедиллина долу ваджиб дерг кӀелдита гӀерташ, цунах кӀелхьарвала шена бахьанаш лоьхуш. Рузбанехь хӀунда вацара? Йиш яцара, балхахь вара. Хьан аьлла хьоьга болх рузба юкъара дита йиш йолуш бахьана ду? Хьан аьлла хьоьга иза? Хьан аьлла хьоьга иза? АллахӀий, цуьнан элчаной схьагайтахьа иза. КхидӀа хьан ма аьллехьа, суна ца оьшу и кхидӀа дерг. Суна ца эшарх хьан галдала хӀума дацара, АллахӀана ца оьшу хьан иза. И кхидӀа дерг хьан лоруш дац, чоте дац хьан кхидӀа дерг. АллахӀа бахе хьоьга хьан болх рузба дита бахьана ду. Элчано бахе хьоьга хьан болх рузба дита бахьана ду. АллахӀа, элчано бахе хьоьга хьан болх хьиджаб дӀадаккха бахьана ду. Хьан ламаз юкъара дита бахьана ду. Ламаз тӀехь дита бахьана ду. Бахе хьоьга иза? Цхьанна меттехь ца баха. Бах ахь баха, схьагайтахьа иза. Мичахь ду иза? Схьагайтахьа, Къуръан догахь ду хьуна. Мича меттехь боху иза АллахӀа? Цхьанна меттехь ца боху. ТӀаккха цундела бахьанаш лоьхуш, айхьа бахьанаш лоьхуш, кӀелхьарвеха мукъана ма гӀерта хьо. وسيجنبها الأتقى. Ткъа Делах кхийринарш буй, цунах юьстах буьсур бу хьуна. И ирс дайнарш буй, церах юьстах буьсур бу хьуна, Делах кхоьруш хилларш, бохура АллахӀа. وسيجنبها الأتقى. И Делах кхийринарш, и Делах кхерар хӀун ду тӀаккха? Ибн Ӏаббаса ма-аллара, Делах кхерар Дала де бохург ахь кхочушдар, Дала ма де бохург ахь Ӏаддитар. Делах кхоьруш вац хьо, окху дуьнен чохь уггар Ӏеса волчу стаге хатта ахь бусулба. Цо эр ду хьуна, ву дера-кх аьлла. Ву аьлла дуьтур дац цо жоп, ву дера-кх аьлла, тӀечӀагӀдеш эр ду хьуна цо. Амма Делах кхерар ахь маттехула деш долу къамел дац. Делах кхерар иза Дала бохург ахь кхочушдар, цо ма де бохург Ӏаддитар ду. Хьо Делах кхоьруш ву вац хуур ду хьуна ахь лелош болчу некъе хьаьжжина. Дала хьарам динарг Ӏаддуьтуш, Дала хьайна тӀедиллина долу ваджибаш кхочушдеш, лаххара барам вуй хьо. АллахӀа хьарам дина долу даккхий белхаш, даккхий къинош Ӏаддуьтуш, ваджиб дина тӀедехкинарш кхочушдеш мукъана лаххара барам вуй хьо. КхидӀа долу суннаташ, кегий къиношах ларваларш гена а ца довлу вай. Лаххара барам, хӀара барам мукъане буй ахь ларбеш? Ахь бу бахахь нагахь, вай дагардан дуккха а ду хьуна и къинош. И даккхий къинош юкъадоьлхуш, масала. И наха дуьтуш лелош долу, лелош доцуш дуьтуш долу фарзаш а дийца, делахь а хӀинца хан яц вай цу юкъадаха. وسيجنبها الأتقى, и Делах кхийринарш, уьш юьстах буьсур бу хьуна. И ирс дайна цу жоьжахати чу гӀур берш буй, уьш хир бац хьуна Делах кхийринарш. Делах кхерарво, и Делах кхоьруш берш а цу хӀумано кӀелхьарбохур бу хьуна. Ткъа муха хир дацара цу тайпа дерг? Делах кхерар, ахь ойла ехьа, Делах кхерар муха болх бу? Муха гӀуллакх ду иза, и Делах кхерар, АллахӀа муха дуьйцу иза? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Делах кхийринчарна муьлххачу, муьлххачу балхехь АллахӀ кӀелхьарбовла некъ буьтур бу царна. Муьлххачу халонех АллахӀ кӀелхьарбохур ма бу уьш. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Царна дагахь доцучера рицкъ а лур ма ду АллахӀа царна. Царна дагахь доцучера. Ванах мичара дер дара техьа яа сискал, кханенна хӀун дийр дара техьа доьзална, бохуш ахь гатдеш долу са, И хӀокхара аццал хила мегар-кх аьлла, хьан коьрте еана йоцучул ойла юй, и хьан коьрте беана боцуш болчу некъахула АллахӀа ло хьуна и рицкъ. Дала хьан ло хаьий хьуна иза? «ويرزقه من حيث لا يحتسب». И цхьа а чот йоцуш АллахӀа луш долу и рицкъ. «من حيث لا يحتسب», цуьнан дагахь доцуш АллахӀа луш долу и рицкъ хьан луш ду хаьий хьуна? Аят юьххьехь, цул хьалхарчу аятехь боху АллахӀа: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». АллахӀах кхийринчарна. АллахӀах кхийринарш буй, царна еш ю АллахӀа и гаттонера аьтто, и рицкъа дагахь доцчера, царна деш ду иза. Хьан-хьанна а дац иза. Цу халонех ахь ойла йича, цу халонех уггар яккхий халонаш яра эхартахь йолу халонаш а. АллахӀа къаст ца дина хьуна кху аятехь дуьненан халонашах аьтто йийр ю, кӀелхьарволийла дийр ду аьлла. Мелхо АллахӀа дитина кху аятехь иштта хец: «ومن يتق الله يجعل له مخرجا». АллахӀах кхийринчарна кӀелхьарбовлийла, царна аьтто йийр ма ю ша аьлла. Мичахь, я АллахӀ? Дуьненахь я эхартахь? Шинхьа, цу шиннах цхьаъ къаст ца дина АллахӀа, тӀаккха шинхьа а ю хьуна и аьтто. Дуьненахь а ю хьуна и аьтто Делах кхийринчарна, эхартахь а ю хьуна и аьтто Делах кхийринчарна. Халонех, тӀееана йолчу халонах АллахӀа кӀелхьарбаккхар. ТӀееана хало тӀекхочу, цу халонех АллахӀа кӀелхьарбоху уьш. Муьлш боху? «ومن يتق الله», АллахӀах кхийринарш. «ويرزقه من حيث لا يحتسب», цунна дагахь доцучера рицкъа ло АллахӀа царна. Хьан ло иза? «ومن يتق الله», АллахӀах кхийринчарна. АллахӀах кхийринчарна ду иза. АллахӀах кхийринчарна дуьненахь а, юхкхана эхартахь а тӀееана йолчу халонах, ткъа эхарт халонаш мел деха, мел яккхий, мел ирча ю цигара халонаш. Цу халонеха, и цу тӀееана йолчу цу халонеха АллахӀа хьо кӀелхьарвоккху хьуна, нагахь хьо хиллехь дуьнен чохь Делах кхоьручарах. Кху дуьненахь а, цу эхартахь а АллахӀа рицкъ ло хьуна, хьуна дагахь доцучера, нагахь хьо хиллехь цу Делах кхоьручарах. ХӀун ду и Делах кхерар тӀаккха юха? АллахӀа бохург лардар, цо ма де бохург Ӏаддитар, и ду-кх и Делах кхерар. Ойла ехьа кхечу аятехь АллахӀа муха боху: «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا». АллахӀах кхийринчарна церан муьлхха балхехь АллахӀа царна аьтто йийр ма ю. Церан муьлхха лелош долчу гӀуллакхехь АллахӀа царна аьтто йийр ма ю. Церан балха тӀехь, церан лелош долчу гӀуллакхехь, церан машенахь, церан хӀусамехь, церан чохь деш долчу гӀуллакхехь, церан массо а хӀуманехь, шен доьзалца, шен хӀусамненаца, йиша-вешица, накъосташца, массо а хӀуманехь АллахӀа царна «يجعل له من أمره يسرا», цуьнан дерриге белхашкахь йийр ма ю АллахӀа цунна аьтто боху. А тахана дӀаладогӀахьа нахе, нахехь йолуш йолу халонаш, нахехь долуш долу баланаш, дазделла, боккха дуьненан гӀуллакхаш, дуьненан белхаш, дуьненан баланаш гатдина дуьне адаман. Киса дуьззина киснахь ахча долчунна а гатделла дуьне, кӀадвелла. Цхьанхьа цхьа адам доцчу дӀа а вахана садаӀа лууш ву верриге а. ХӀунда хьо адам, жин доцчу дӀа а вахана садаӀча, хьан садаӀар хир дац хьуна, нагахь Делах кхерар хьоьгахь дацахь. И Делах кхерар шегахь доцчун, и адам, жин доцчу дӀа а вахана хьо садаӀа хьо хӀоьттича, хьуна хир дац хьуна и садаӀар. ХӀунда аьлча хьуна хир яц цигахь и аьтто. Хьуна хир яц и аьтто цигахь. СадаӀа ваханарг хуьлу цу садаӀарах юха садаӀа дезаш. ХӀунда? Делах кхерар цуьнгахь дац. СадаӀарах, хьо садаӀа вахарх хӀорда тӀе, я кхечу махка, я кхечу хазачу метташка хьо вахарх, цунах дац и садаӀар. СадаӀар АллахӀах кхерарца ду. АллахӀа бохург лардарца ду. АллахӀа ма де бохург Ӏаддитарца ду. Иза доцуш, ахь лоьхуш долу, и кхечу некъаца ахь лоьхуш долу ирс дуй, и садаӀа гӀерташ, и дагана паргӀато лоьхуш, хьайна цхьа жима синтем лоьхуш, цхьа жимма ла аса гӀовгӀанах, аса дерриге баланах, аса дерриге халонах юьстах вала лууш ахь лоьхуш дерг дуй, хьо адам, жин доцчу юьстах хьо валарх, хьо юьстах вац хьуна аса баланашах. Хьо юьстах вац хьуна аса халонашах. ХӀунда аьлча и халонашах юьстах ца боху АллахӀа садаӀа ваханчарна, садаӀа ваханчун цуьнан аьтто йийр ю ца боху АллахӀа. Ца боху АллахӀа хӀорда тӀе ваханчун цуьнан аьтто йийр ю. Ца боху АллахӀа накъосташца цхьана юьстах ваьлла жижиг датта ваханчун цуьнан аьтто йийр ю. Ца боху АллахӀа. АллахӀа хӀун боху? «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا». АллахӀах кхийринарш буй, церан дерриге белхашкахь АллахӀа йийр ма ю ша царна аьтто баха. Ахь дӀа куьг Ӏоттина долу хӀума беркатаца чекхдолуш, ахь дӀадолийна долу хӀума хаза дӀадоьдуш, цхьа а хӀума дуьхьал ца долуш, мел тиша ялахь маше, мел муха балахь балхахь, даьккхинарг мел кӀезиг далахь беркат, иштта дӀа, доьзалца, массо а хӀуманца ларош, хӀусамаца, хӀусаман ахча дӀадала, дерриге хӀуманна кхачо еш. Ва мичара долу хьуна юьстахберш, хьуна тӀехьоьжуш, хьуна гонахьа берш, хьох цецбуьйлуш, хьуна тӀедогӀуш гуш, я оццул ахчанаш доцуш, хьан тӀеда оццул меттиг боццушехьа, иштта ду иза. «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا». Цуьнан берриге болх буй, и Делах кхоьруш волчун берриге болх ша атта бийр бу боху. Ша атта бийр бу, АллахӀан карахь ду и дерриге. Хьан маше цӀена хиларе, тиша хилар хи доьзна дац, хьан маше лартӀахь дӀа ца лелаш дуьхьал ялар. Цунах доьзна цхьа агӀонаш хуьлу шен, дуьненан низам ду иза. Цунах доьзна а шен цхьа агӀонаш хуьлу, амма хӀара Делах кхерар бохуш дерг хьоьгахь далахь, тӀаккха кхечу кепара лела хьан и белхаш. ТӀаккха кхечу кепара лела хьан и белхаш. Догахь цӀена маше йолчунна тӀе Ӏитталуш дерриг ца Ӏиттало тиша маше йолу хьуна тӀе. Догахьа дуккха эзарнаш кегош волчун я миллионаш кегош волчуьнгахь йолчул гатто ца хуьлу, баттахь 2-3 эзар бен доккхуш воцуш волу хьоьгахь. Хьо лараво, хьайн хӀусамаца а лараво, чу доьзална юург эца а лараво, царна тӀеюхург эца, молха эца а лараво, амма догахь миллионаш кегош верг и лара а ца во. Иза нахана хӀинца декхарийлахь ву, и шорта доккхуш а ву, цуьнгахь шорта хьал ду, тӀаккха и нахана декхарийлахь ву, хӀунда? Цуьнан атто йийр ю ша ца аьллера, я цуьнан рицкъ лур ду ша ца аьллера АллахӀа. ХӀун пайда бу хьоьгахь долуш долуш цу миллионаший, я хьоьгахь долуш долуш цу эзарнашах хьуна хӀун пайда болу, я хьан хӀун тодо цо, хьо хӀинца нахана декхарийлахь ву. Хьо нахана декхаре ца воьдуш, хьо лела а ца ло. Нахана декхаре ца воьдуш, хьо дӀа а ца вахало хьайн балхахь, хьайн гӀуллакхехь. ХӀунда ду иза? Ахь эр ду, ахь эр ду, хӀан балха, гӀуллакх лела, иштта бен лелош ма лелош ду. Лелош ду. Абу-Бакр Сиддикъ ца вацара цкъа цхьаннена декхарийлахь. Я Ӏусман вацара цкъа цхьаннена декхарийлахь. Хьолан дай бара-кх уьш. Цхьаннена декхаре ца боьлхуш, даимана хьолан дай бара-кх уьш. Мелхо шен чохь мел долу даьхни лахь хьайна цхьа а хӀума буха ца дуьтуш, АллахӀан новкъахь дӀахьажийча Абу-Бакр, тӀаккха а ца вахара-кх и декхарийле. ТӀаккха а ца вахара-кх и цхьана декхаре вахана ца лелира-кх и тӀаккха. ХӀунда дара иза? «ومن يتق الله، ومن يتق الله», АллахӀах кхеринчарна, «يجعل له من أمره يسرا», цуьнан берриге балхехь йийр ма ю цуьнан атто, цуьнан бохура АллахӀа. И Делах кхийринарг вуй, цуьнан бохура иза. «ويرزقه من حيث لا يحتسب», кхечу аятехь, цуьнан дагахь доцучуьра цуьнан рицкъа а лур ма ду, цуьнан бохура иза, Делах кхоьручун бохура иза. А айхьа хьайна, я цу хьолах ца кхетарна, ца довзарна, я айхьа хьайна сатодеш хьайна, айхьа хьайна синтем бан гӀерташ, ахь хьайна коьрта чу дуьллуш дерг, я хьо къарван гӀерташ, ахь хьайна синтем беш, ахь еш йолу ойланаш, цхьаъ лелош хилча, дахар доккхуш юха дӀалуш ма хуьлу иза, ца хуьлу, ца хуьлу. Делах кхерар ца хилча хуьлу иза иштта. Амма цу тайпа хьал мел дерриг иштта хила веза бохург а дац, иза-м кхечунна а даккха дезаш хуьлу, делахь а башхаллаш кху юкъара, я дукха долчу хьолаца дуьстича дерг ду вай дуьйцург дерриге а. И иштта бен хила йиш яц мотташ болу кхетам буй вайн юкъахь лелаш болу, и кхетам бу вай буьйцург. Вай, масаллин, валийна волу Абу-Бакр я Ӏусман бацара хьуна уьш нахана декхаре оьхуш. Амма бара хьуна уьш шайн кистехь мел долу даьхни АллахӀан новкъа дӀахьажош а, тӀаккха цхьанне декхаре а ца боьлхуш. ТӀаккха цхьанне декхаре баха а ца дезаш. Хьо декхаре вохуьйтуш дерг а, хьо гаттоне хьовзош дерг а, хьуна и тӀе бала бахьаш дерг а, и гатто хьуна еш дерг а, хьуна дерриге хӀума дуьхьал долуьйтуш дерг а, хьан дерриге новкъахь хьуна кӀел ког тасалуш дерг хьан гӀуллакх дӀа ца дахар а, хьуна тӀе Ӏитталуш йолу халонаш а, дерриге хӀун ду? «ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا». АллахӀах кхийринчарна, царна дийр ду бохура АллахӀа церан дерриге балхехь атто. Ткъа и атто хьайна яцахь хаалахь, Делах кхерар хьайгахь даций. Делах кхерар хьайгара эшний хаалахь тӀаккха. И дара адаман оьшуш дерг, адамехьа дӀадаьлларг, адаманна тӀе ца тоьуш дерг, адамехь лаьтташ йолу халонаш. Иштта цу кепара дара и Делах кхерар бохуш дерг. ТӀаккха муха хир дацара, цу кепара АллахӀ хьоьга хьожуш волуш, амма кху тайпа дерш мел ду уьш дех дӀадийца. ХӀокху кепара АллахӀ хьоьга хьожуш волуш, хӀокху кепара хьан дерриге болх дуьненахь а, эхартахь а хьуна атта бан, дуьненахь а, эхартахь а хьуна тӀееана йолуш йолу халонах хьо кӀелхьарваккха, хьуна дагахь доцучуьра дуьненахь а, эхартахь а хьуна рицкъ дала, и дерриге АллахӀ цу Делах кхоьручунна тӀелаьцна хилча АллахӀ, и Делах кхоьручун хьокъехь АллахӀ и дерриге а цуьнан тӀера дӀаойбуш и хилча, тӀаккха ирсе дахар муха хир дацара цуьнан? И ирс дара-кх АллахӀа цу аяташкахь дуьйцуш дерг. И ирс дара-кх, и нах бара-кх, цундела цу тайпа болу и Делах кхоьруш бара-кх АллахӀа, «وسيجنبها الأتقى», и Делах кхийринарш, уьш-м юьстах буьсур бу хьуна. Уьш юьстах буьсур бу хьуна, уьш хир бац хьуна и ирс дайна, цу жоьжахати, и сийсош йолчу, цу кхехкаш йолчу жоьжахати кхочун берш, уьш хир бац хьуна, и Делах кхоьруш берш хир бац хьуна. Цу кепара ирс дайна уьш хир бац хьуна. И цу жоьжахати гӀур болуш болу ирс дайнарш Делах кхоьруш хир бац хьуна. Делах кхоьруш берш, уьш ирсе хир бу хьуна, уьш мел къиллехь балахь а, царна тӀе мел даккхий баланаш Ӏиттаделча а, набахтехь уьш даиманна Ӏабезча а, цаьргахьа хӀун а хьоле уьш кхаьчча а, уьш ирсе хир бу хьуна. Даг чохь царна синтем хир бу хьуна. Дуьне гатделла, дуьненах бӀаьзбелла, кийра, кийра, кийра вовшах Ӏевдина бода беана, уьш лелаш хьуна гур бац хьуна. Делах кхоьруш берш, Делах кхоьручеран некъ иштта бара. АллахӀа цу тайпа бийцира вайна церан некъ Къуръан чохь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ткъа дех ду цу Делах кхерар АллахӀа Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь дийцар. ХӀара вай хьахийнарг цхьа ши меттиг бен яцара цу Къуръан чуьра. Амма дийца и дех дӀа дуккха а ду цу хьокъехь. И Делах кхоьручеран дахар муха ду? Муха бу уьш ирсе? Муха бийр бу АллахӀа царна бекхам а? Муха гойтур ю АллахӀа царна бакъо, харцо къасто? Муха ларбийр бу уьш АллахӀа тиларх а? Муха гойтур ю АллахӀа царна харцо харц юй а, бакъо, нийсо иза нийса юй а, муха гойтур ю? Хетар ду дуккханна бакъо, харцо къасто ца хууш вац ша, ца хаьа хьуна иза. Ахь бехк ма биллахь, ца хаьа хьуна иза. И бакъо, харцо къасто хаар, и хьан хьекъал чӀогӀа хилархий, хьо институт чу яьхна хилархий доьзна дац хьуна иза. И бакъо, харцо къасто хаар АллахӀ делча бен хуьлуш дац хьуна иза. Ткъа АллахӀ и луш а дац хьуна Делах кхийринчарна а бен, дика Ӏамалш еш хилчарна а бен. Иштта дех ду уьш, цунах дерг. Делахь а дукха тӀаьхьататта йиш ца хиларна, цу тӀехь кхачийна цхьа кхидерг дара вай хьахо. Иза хьажах дерг. Хьажан хан герга хилла, сиха кечам бан бен ваха луучун, таро йолчун кхин хан а йоцуш. Ткъа цу хьокъехь АллахӀа вайга деш долу омра: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». АллахӀан дуьхьа нахана тӀехь ма ду цу хьаьжцӀа бахар шайн ницкъ кхочучарна, бохура. Хьадисехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله كتب عليكم الحج فحجوا. أيها الناس، إن الله كتب عليكم الحج فحجوا». ХӀай нах, аьлла кхайкхар дира элчано. АллахӀа шуна фарз дина тӀедиллина шуна хьаьжцӀа дахар, فحجوا, де и хьаьж тӀаккха. ТӀера даккха шайна, тӀера фарз мукъане тӀера даккха лаххара барам. Де и хьаьж аьлла. ХӀара Къуръан чуьра, хьадисера цхьацца тоьшалла ду и хьаьж дан дезаш, и ваджиб хилар. Ткъа и тоьшаллаш кхидӀа дуккха а ду. Ткъа цу хьаьж даран йоле вай хьовсийча, и тӀаьхьатетта болх а бацара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь дуьйцу вайна: «من حج هذا البيت ولم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه». ХӀокху хьаьжцӀа а веана, шен боьха мотт лебар я боьха дерг леладарх лара а велла, юхаваханарг шен нанас дена ма-варра цӀа ма вахана и къинойх цӀанвелла. Шен нанас дена ма-варра цӀан ма велла иза дерриге къинойх. ХӀара ши хӀума цо лардичахьана, боьха лелар я боьха мотт а цо ларбичахьана, собаре хилчахьана иза. Нахаца йолуш йолу дуккха миллионаш юкъахь долчу адаман юкъахь дог этӀарш хир ду, бес-бесара амалш еш гур бу, гӀиллакх доцуш гур бу, оьзда боцуш гур бу, и дерригенах собарца, чекх а ваьлла, и шен хьаьж белхаш дина, хьан цӀа веанарг, цуьнан болуш болу бекхам буьйцу вайна элчано: «رجع كيوم ولدته أمه», шен нанас дена ма-варра, дерриге къинойх цӀанвелла схьа ма веана иза. Иштта и хьаьж дар хьоьгара къел дӀаойбуш дерг а. Ахь хьекъалца дуьстича, хьаьжан мел ахча деза, хӀоккхул эзар, ва цул ахча дӀадоьхкича ас хӀун дийр ду? ТӀаьххьара гӀовгӀаш тоьхна долу сом дӀа а делла, хьаьжцӀа муха гӀур ву со? И хьан дӀадухкуш дац хьуна, дӀадолуш дац хьуна иза. Хьо нагахь элча даха тешаш валахь, хьо элча даха тешаш валахь, и тӀаьххьара, и 5000 далахь, и 10000 далахь а, и делча хьаьжцӀа вахалуш вуй хьо, иза дӀадиллина долуш а дуй хьан, и дӀа а лой хьаьжцӀа гӀохь, хьажахь, Хьажахь хьайн и дӀадолий, я АллахӀа хьайн и кхин а метта хӀоттадо я ца до. Хьажахь, Ӏумрат дан я хьаж дан я АллахӀа хьайн и метта муха хӀоттадо. Цунах къел хуьлуш яц хьуна. تابعوا بين الحج والعمرة. И Ӏумрат а, хьаж а сих-сиха делаш. Дахарехь цкъа дай паргӀат ма валалахь, мелхо сих-сиха делаш и хьаж а, Ӏумрат а, бохура пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сих-сиха. ХӀора шар дан ницкъ кхоччехь де. ХӀора шар гӀо хьажца. Шарахь иттуза вогӀу хьо Ӏумрате, гӀо. ХӀора баттахь ваха ницкъ кхоччехь, гӀо. ХӀора баттахь гӀо. ХӀорда тӀе садахь ма воьду хьо. Жижиг датта накъосташца вовшах ма кхета хьо. Я цхьана кхечу махкашкахула цхьа жима бӀаьрг тоха олий ма воьду хьо. ХьажцӀа гӀо цулли. И хьайн садаӀар, и кхечу махке бӀаьрг тохар, хьайн доьзалца, хьайн хӀусамненца, хьайн деца-ненца, йиша-вешеца, цига гӀо, цигахь де хьайн садаӀар дерриге. Хьайн паргӀато, хьайн синтем цигахь де хьайн дерриге. Цига гӀо, цига безбе хьайн некъ, хьайн харж. ХӀора баттахь гӀо Ӏумрате хьо вахалахь. Баттахь шозза вахалахь, шозза гӀо со Ӏумрате. تابعوا بين الحج والعمرة. Юха-юха гӀолаш цу хьаьжцӀа, Ӏумрата юха-юха делаш. А хӀунда, хӀай Делан элча? ХӀунда де боху ахь хӀокху иза? Юха-юха. Цкъа диш тоьаш дац иза? Цкъа фарз тӀера даьхча тоьаш дац? ТӀера ца даьлла фарз. Юха-юха дайша иза. ХӀунда? فإنهما ينفيان الفقر والذنوب. И хьаж-Ӏумрат даро къел а, къинош а дӀа ма доху, муха доху хаьий хьуна? كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. Пеш юй шен цӀергахь йогуш йолу, цу пешо эчигах, дешех, детех муха йоккху и боьхалла дӀа, оцу кеппара хьоьгара къел а, хьоьгара къинош а дӀадохуш долу хӀума ду хьуна и хьаж-Ӏумрат ахь юха-юха дар. И хьаж-Ӏумрат ахь дар хьоьгара къинош а, хьоьгара къел а цу кепара дӀадохуш хӀума ду хьуна. وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. Ткъа къобал хила долу, АллахӀа хьоьгара къобал дина долчу хьажан бекхам а бац хьуна, إلا الجنة, ялсамани бен кхин цхьа а. Ойла е ахь, бекхам ахьа хӀара динчун, кхин динчун, хьуна багарбеш болу бекхам, хийла хьадисашкахь, аяташкахь, хьуна хӀоккхул ял хуьлу, хьуна хӀоккхул хӀара хуьлу аьлла дагардина долу хӀуманаш, муха дуьйцу элчано къобал хила долу хьажан бекхам? Цуьнан бекхам кхин бекхамаш, кхин бийца бекхамаш бац. Цуьнан бекхам إلا الجنة, ялсамани бен кхин бекхам бац цуьнан. Ялсамани бу цуьнан бекхам, боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, тӀаккха цул тӀаьхьа и хьаж юха шар дийр ду, воккха хилчахьана, къанвелчахьана дийр ду бохуш, дӀатеттар хьокъехь, цу хьокъехь и иштта мегаш ду я дац таро йолуш, и дӀатеттар Ӏелимнехан бехк къовсам бу цу хьокъехь. Цхьаболчара магийна иза дийр ду аьлла, хьо ният долуш хилчахьана, цхьаболчара ца магийна тахана, кху шар хьан таро ялахь хьаьжцӀа ваха, кху шар тӀехь ваджиб ду хьуна. Кху шар ца воьдуш, юха шар гӀур ву аьлла ахь тӀехдалийтинехь, къа ду хьуна тӀехь. Юха шар тӀедалале валар нисло, Далла хьалха жоп дала дезаш а ву хьо, боху цхьа кхиболчу Ӏелимнаха. Церан гӀоли йолуш йолу агӀо аьлча, иза ца кхоьрург вай дийцича, иза хьан таро ма хиллехь, хьан кху шар таро ялахь, юха шарахь дӀа а ца тоьттуш, сиха хьо и хьаж дан дезаш хилар. Хьайн фарз хьаж цкъа вахар мукъана, и хьайн тӀера даккха дезаш хьо хилар, иза нийсох гӀолехь дерг ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «تعجلوا في الحج». И хьаж, «عجلوا في الحج والعمرة», и хьаж, Ӏумрат дарехь сихо елаш. Юха шар дийр ду, тӀаккха шар дийр ду, къанвелчхьана дийр ду, къиношах гечдеш ду иза дерриге, къинош гечдо тӀаккха, сайн дика къинош гулдалийна къанвелчхьана дийр ду. Хьуна мичара хаьа хьо къанваллалц вехар ву, вац? Жиманиг воккхачул хьалха а леш. Могуш верг цомгушчул хьалха а леш, дехаш дац вай цу замангахь. ТӀаккха цундела и хьаж а, «عجلوا», бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сихо елаш хьаж, Ӏумрат даре. Сихо елаш. ХӀунда е боху ахь, хӀай Делан элча, юха и сихо? ХӀунда еш ю и сихо, дийцахь тхуна? Элчано дуьйцу хьуна кхидӀа: «فإنه قد يمرض المريض». Цомгуш хила а тарло хьо. Юха шар хьайн цига ваха могушалла хир ю, яц хаьий хьуна? Могушалла хьо хир ю, хьайн могушаллица хьо вахалур ву, вац хаьий хьуна, юха шар хьайна тӀе хӀун догӀур ду хаьий хьуна? «وقد تضل الراحلة». Я аьтто дӀабер бу хьан, тӀехаа хӀума, машен галер ю хьан, я цига ваха ахча дӀадер ду хьан. «وتعرض الحاجة». Я цхьа хьашто нислур ю хьан. Даьхни дӀа а ца даьлла хьан, амма и хӀинца цига хьажо йиш яц хьан, валлош цхьаъ, дарбан цӀийне, махий-молхий лело дезаш ву хьан, цига хьажо дезаш ду хьан ахча. ХӀинца хьажжана вахахь, хӀара лийр волуш ву хьан. Хьашто нислур ю хьан иштта. Хьуна хӀун хаьа церах муьлхарг хьайна нислур ду? Хьо цомгуш хир ву, вац, я цу гӀайне юха шарахь ваьлча хьайн таро хир ю, яц, я хьайн цхьа кхин хьашто хилла, хьайн хьаж цӀа ваха аьтто боцуш, таро ялахь а, цига ваха йиш йоцуш, кхечахьана хьайн хьажо дезар ду, дац, я вуьшта йиш хир ю хьайн, яц, хьуна мичара хаьа иза? Цундела сихо ейша, сихо ейша и хьаж, Ӏумрат дарехь, бохура Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа кху тӀаьхьарчу хенахь вайна хезаш долу и хьаьж хан герга масаза йогӀу карра а дуьйлуш, кху тӀаьхьарчу шерашкахь вайна юкъахь даьржаш долу, декъа вайна юкъахь дац, дуьнен чохь даьржаш долу я даржош долу питана, хьаьж цӀа иза оцу Алу СаӀудин, цу Саудера Ӏедалан, церан паччахь дузо ца оьшу хьаьж цӀа ваха. Цулле хьо цӀа ваханехь хьала вахьа, цкъа хьо хьаьж цӀа вахана, я Ӏумрат дина хьайна тӀера даьккхина валахь фарз, кхидӀа миска нахана дӀахьажаде иза, догу вукху хьанахь дӀахьажаде иза, я цхьа кхин а вон бе цу ахчанах ма гӀо цига бохуш болу кхайкхам сонтанех, жехӀилнех, Делан динах нах юхабеттачу нех, Делан хьаьжах нах юхабеттачу нех, Дала дина долчу кхайкхарах, Элчано дина долчу кхайкхарах нах юхабетташ долу сонта кхетамаш, сонта кхайкхарш ду уьш дерриге. Ахь ма деха цаьргала, и хьайна кисана дохь, делара иза царел боьхачеран кисана доьдуш, я делара иза керстанех кисана доьдуш, и хьан бала бац. Хьан бала Дала хьайна тӀедиллина долу хьаьж тӀера даккхар. Хьо и тӀера даьккхина валахь, Аллахьера хьайна йоле сатуьйсуш, хьайн къиношна гечдаре, Аллахьа хьайна хьайгара къел дӀаайбаре, Аллахьа хьайна эхартахь ял дӀаяздаре, хьо цуьнга сатуьйсуш ву. Хьуна цигахь цу и ахча хьайна кисана кхочуш ду, хьо цу гӀуллакхаца бала болуш вац, я цу гӀуллакхана оьцуш вац хьо хьаьж я Ӏумрат дан. Цундела цу тайпа долу сонта кхайкхамашка ла а ца доьгӀуш, хьайн хьаьж, Ӏумрат хьайн таро ялахь, тӀехь ма тетта иза. Ткъа и хьаьж, Ӏумрат-м далора хьоьга, юха баттахь аьлла дӀа а татталора хьоьга, амма хьаьж ца теттало хьуна и дӀа. ХӀинца и тӀехдаьлча, кхушара и тӀехдаьлча, хьан таро йоллуш а ахь и тӀехдалийтахь, хьо и дина валахь а, ахь и тӀехдалийтахь, дина шо ду хьуна юха шара бен, хьан аьтто ца хилла хьуна и хьаьж дан. Ткъа дина шо бохург хӀун ду хаьий хьуна? Цу дина шарахь-м дуьнен чохь мел баккхий хийцамаш хуьлу. Цу дина шарахь-м дуьнен чохь эзарнашкахь адамаш, миллионашкахь мел кху адамаш ле хьуна, кхин миллионашкахь адамаш дуьнен тӀе а долу хьуна. Миллионашкахь адамаш ле хьуна цу дина шар чохь, хьуна ца хаьа хьуна, хьо юха шара хьаьж тӀедалале беллачарна юкъахь хир ву, я дийна а волуш беллачарна юкъахь хир ву, хьуна ца хаьа хьуна иза. Цундела хьо дийна волччера, хьайна Аллахь таро еллаччера тӀаьхьа ца тоьттуш де ахь хьайн хьаьж. Аллахьа и хьаьж цӀа дагӀа, и хьаьж цӀа дагӀа пурба а лойла, аьтто а бойла цига кхачаза волчун, цига кхаьччун Аллахьа и къобал а дойла. Аллахьа толам лойла бусулба нахана массо а меттехь. Аллахьа гӀо дойла Палестинехь болчу вайн вежаршна. Аллахьа доьдайина кху дуьнен чуьра хӀаллакбина, сийсаз Ӏазап цу стигалара доссийна дӀабохийла. И адамийн декъа бусулбанех хила а ца Ӏаш, адамаллин мостагӀа йолуш болу жуьгтий. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.